Já, hér er smá frásögn frá Ingu Geirsdóttir frá Eskifirði. Hún er búsett í Edinborg í Skotlandi. Hæ, hæ, Ingun, og gaman að heyra af kleinuáhugaðum hjá þér. Við gerðum kleinurnar í dag en þær fara til Glasgow á morgun svo ég verð því miður ekki að staðnum en held að dóttir mín hafi tekið einhverja myndir í aðgerðinni. Uppskriftin bara alveg frábær en hana fékk ég fyrir mörgum árum. Ég vann á leikskóla eitt sumar og hún Jóna í eldhúsinu bjó til þær bestu kleinur sem ég hafi smakkað. Þess vegna ég með svona stóra uppskrift en sendi hana hér. Öll þurrefni sett á borð og búin til gosgígur, broskall. Smjör og eggjablöndinu komið þar í miðjuna og svo súrmjólkin smásama sett sama við þar til að komin heljarinnar klumpur. Ég notaði alltaf steikingatólk heima á Íslandi en fann ekki neitt slíkt hér eða svona þér að segja leitaði ekki neitt sérstaklega að henni. En notaði olíur í staðinn og þær voru mega góðar. Hvað betra en nýsteiktar kleinur? Á Íslandi lifir kleinan enn góðu lífi. Í flestum matvöruverslum hægt að næla sér í poka af fjöldaframleiddum kleinum og eins hafa bakarar land allt fyrir duglegir við að bjóða okkur upp á ágætis kleinur. En þrátt fyrir þetta góða framboð þá gleymast seint kleinurnar sem urðu til í eldhúsinu heima. Nú komin út bók sem ber nafnið Bestu kleinur í heimi og eru 57 kleinu uppskriftir þar að finna. Kleinur eru svona þjóðagersemi sem að fólk tekur bara svo sjálfsögðan hlut og veist, ef það bóði í kaffi þá kaffa kleinur eða þú ferir kaffi þessu og farir kleinur og amma er að gera eitthvað eldur svona það er allt til kleinur. En svo fór ég að hugsa að hérna, það eru engar kleinu uppskriftir röglega eins. Því hver er einna með sína sérvisku með hvað uppskriftir best? Sumi nota vanilu, sumi nota kardamömu, sítrónu, royal karmelubúðing. Það er allt til í þessu. Þannig ég ákvað ég auglisti bara á samfélagsmiðlum eftir uppskriftum og það streymdi svoleiðis inn uppskriftinnar og einmitt engar tvær eins. Og alls konar myndir og frásagnir og brandarar og hérna Snapchat og bara nefndu það sem kom ekki. Og þetta var alveg frábælega skemmtilegt því að það var allir eitthvað svo jákvæði fyrir svo vildu koma sinni bestu uppskrift á framfæri. Sem að var þá yfirleitt uppskrift frá mömmu eða ömmu eða jafnvel einhver ættar uppskrift sem heil fjölskylda nota sömu uppskriftina. Og ég hnoðaði þessu semst saman í þessa bók og í bókin eru 57 uppskriftir. Fullt af myndum og svo fullt af litlum brandurum og sögum og frásögnum og svona nostalgíu hérna minningar frá útilegu í Skaftafelli þar sem að amma tók upp Macintosh-dallin með kleinunum. Þannig að nú er bókin bara komin út og ég er nú strax búin að frétta af fólki sem er að steikja kleinur í fyrsta skipti að því að það sá bókin og langa að prófa, ó, mér langar að prófa þess að blasið ellefu. Þannig að ég veit fyrir víst að fólk er búið að vera að byrja að steikja kleinur sem hefur ekki gerst áður og það finnst mér alveg frábært. Kleinan er, sko hún byrjar ekki á Íslandi en svo kemur hann hérna á hvað, 18. öld kemur hann í fyrstu uppskriftabókum og svo hefur hann alltaf þróast aðeins en eins og hún er í dag, lögunin á henni og hvernig hún er gerð. Er alveg sér íslenskt. Ég held að Danir séu kannski aðeins svona í kleinugerð en það er samt ekki alveg eins og þessu íslensku kleinur. Við erum svo föst í hefðinni með kleinunar að þær verða að líta alveg, þú veist, kleina verður að líta svona út. Þetta er kleina. Nefn að spari kleinur þá eru tvö gott, sko. Þá flippar við báðum endunum. Þá er þetta komið ekstra flotta kleinu. Ég hérna fekk sem sagt tækifæri til að fara með þessa bóki, að hugmyndina bókin í hérna útvarsþátt, mannlega þáttin á Rás 2 og það er bara auglist í eftir útgefanda. Því að ég hugsaði með mér, ég get ekki gert þetta sjálf. Og hann Ívar Gissurason hjá Nýhöfn, hann bara hringdi í mig með þetta sami og bauði mér sem sagt að gefa út fyrir mig bókina. Og hann er búinn að vera á kantinum að hjálpa mér í þessu og ég braut hann sjálf, ég er grafiskur hennur, þannig að ég sagði við hann, ég ætla að gera hann sjálf og svo sagði ég líka við hann að ég vil hún vera framleitt á Íslandi því að bókum kleinur þarf eiginlega að vera íslensk líka. Þannig að hún er prentuð í Héraðsprentu á Egilsstöðum og bókbandið er í prent með Dodda. Þannig að þetta er íslenska kleinur í íslenska bók. Sko, ég er nú ekki búin að prófa allar uppskriftirnar í bókinni. En ég prófaði til dæmis hérna að því mér fannst það svo módern hérna royal karamellubúðings uppskrift. Þannig að í staðin fyrir að nota kannski
karmölu dropa eða eitthvað, þá bara royal búðingur en settur bara duftið í uppskriftina. Ég get alveg votta það að það alveg súper góða kleinur. Ég mæla alveg með þeirri uppskrift, en eins og titill segir, bestu kleinur heimi, sko, þessu uppskriftir hljóta allar að vera mjög góðar. Ég verði eiginlega viðurkenna það að eftir ég fór að vinna í þessari bók, þá uppgötvaði ég það að ég hefði aldrei steikt kleinur sjálf. Oft tekið þátt í laufabrauðsgerð sem er önnur mjög sterk íslensk hefð, en aldrei steikt kleinur sjálf, bara án, sko, án þess að vera í eldarsinu hjá einhverjum öðrum. Og ég baka mjög oft, sérstaklega alltaf ammæli og fyrir jól og allt svona. Mér finnst gaman að baka og hérna, þannig ég dreif mig í að prófa að steikja kleinur og þetta er náttúrulega alveg ofboðslega einfalt og fljótlegt. Þannig að þó að fólk sé sko í tveim vinnum með fullta börnum og stórt hús og alls konar, að það hafa allir tími í að steikja kleinur. Kleinur eru bara það besta sem hægt er að fá. Þú sér það að þú ert í hallari með eitthvað, þú veist það er að koma gestir, allt í einu bara, með engu fyrirvara. Þá veistu það að þú setur kleinur á borðið, þá er allir sáttir.